Malawi Today. Pamene nthawi yathu pa Limpopo FM yuti 9:15 tabweranso Amalawi ife sitikutopa cholinga chathu nchoti Amalawi mudziwe zona zenizeni zimene zikuchitika zachisankho komanso aliyense akamakhala adziwe kunena kuti kodi akuwina ndi ndani. Amalawi ndazindikira chinthu chimodzi kunena kuti boma limene tinali nalo linachuluka mbuli ndipo likadalibe ndi mbuli ndibwerekere mawu amene anayankhula amalemu Enoch Chihana amalemu a Chihana achakufa Chihana bambo awo a Enoch Chihana ananena mawu ena atachoka ku South Africa kunena kuti pali mbuli zina zimene zili zophunzira anapita ku sukulu koma zochitika zawo zimasonyezabe kuti kaumbulimo kalimo ndi zimene zikuchitika ku MCP. Amalawi mundikhulupirira chigawo cha kumadzulo kono munthu umapita ku khoti kukadandaula poka utamva kuti akuti amati ndi umanyamyuka ndikupita ku khoti ndikukasuma chifukwa ukamakasuma umakayankhula amakakufunsani mwabwera kuno ku Satani. Lero chipani cha MCP chapita kukasuma ku khoti kuti aberedwe mapoti pamene Malawi Electoral Commission sinauluse zosatira zachisankho adziwa bwanji kuti aberedwa mavoti ndi pamene akuzigwirisa kunena kuti anali okonzeka kuti iwo abere chisankho mwatsoka njira zawo zonse zimene amafuna abere chisankho afoira nde muone apita kukasuma pamene zosatira za chisankho sizinalengezedwe zimene zikulengezedwa zikutchedwatu unofficial result. Unofficial result kutanthauza kuti zosatira zosayembekezereka ndemu zosatira zosayembekezereka zija iwo apita kukasuma ndesi ndikuziwa kukhotiko kuti alandira bwanji chifukwa tonse Amalawi tikuyembekezera timve zosatira zenizeni timamva zosatira zimene sizili zoyembekezereka nde zimene zisali zoyembekezerekazo ndi zimene zikusonyeza kunena kuti
Peter Mutharika ndamene akutsogola ndamene akuwina Amalawi sukulu simatadi tiyeni tikuyenereka kuphunzitsana unofficial results zosatira zosayembekezereka sizomwezo zosatirazo sikuti ndizomwezo iyayi koma sikumveka kuti munthu uyo wakhoza 98%. Ndeti kudikira timve kuti amene amachonga maiso ati pasireziti. Ndimafuna ndikuzeni mtundu wa Malawi kunena kuti pali matimu awiri amene anyamuka kuchoka ku Lilongwe kupita ku chigawo cha kumwera. Matimu amenewa pali timu ina imene ikusogozedwa ndi Alaudon Ntinda. Alaudon Ntinda nambala yawo ndi 093. Mukhoza kuimbira foni kayazimisa zilibe ntchito koma Malawi paja mmaziwa kumwimbira foni munthu akamapanga zopusa. Mwaimbire Alaudon Ntinda pa nambala iyi 093 2 4029. Mkulu amene ndamene akusogolera timu ina ya apolisi. Pali gulu la apolisi limene lanyamuka lapita chigawo cha kumwera. Cholinga chawo akuti afuna azika masula maballot paper amene ali omatamata ndi kumayikamo zimene iwo akufuna kuyika. Cholinga zikamakafika ku main tally center akamaka masula azikanena kuti owerenga sana werenge. Ndikalaka kuti ndimaziwa kutukwana. Ndikalaka kuti ndimaziwa kutukwana apapa ndi ndikanatukwana anthu. Kuononga mafuta anthu akuvutika mafuta kuchoka ku Lilongwe. Akuti akapangisa chifamba ku chigawo cha kumwera akukatenga mavoti ya kunsanje ku Chikwawa akukatenga mavoti a Southern Region komanso Eastern Region. Munjiramu amasule apange nawo zimene iwo akufuna kupanga. Chimene ndinganene ndichonena kuti nkhani inagona pa polling station Pabwaira Secondary School. Ndi pamene panali polling station imene anthu amaponya za chisankho. Ndiye atamaliza Pabwaira Secondary School paja ndi kuwerengera apeza kuti Peter Mutharika mavoti yake ndi 79. Lazarus Chakwera mavoti yake ndi 29. Amai Joyce Banda mavoti awo ndi 39. Ndiye zimene zija ndi zimene zamatidwa anthu amene anali apa aliyense walemba mu foni mwake wasunga. Mukuiwala chimene cha MCP nde wazitenga zinthu zija ndi kwatumizira akuchipani kwake. Iwo ajaso akuchipana cha ndikulemba ndikupita pambizi chimozimozi wapambana pamene paja alemba atumiza. Nde MCP akufuna kusintha figa imene iyachoka pa polling station. Amalawi koma mukundimvesa bwinobwino. Pa polling station pamene timapotera tonse tapita kuvota kumapita ku nyumba. Tonse tavota kupita ku nyumba. Amene asalaja awerengera zonse nde apeza kunena kuti
wakuti wapambana, wakuti walephera, wakuti walephera, wakuti walephera. Ndiye zimene zija zikutengedwa zikutumizidwa ku Chikwawa district. Akwachapananga nawo akutenga kumene kuja akuzitumiza ku Chikwawa district. Koma kumbukirani kwa Chapananga kuja alemba china chilichonse. Ndezafika kwa DC. Akwa DC aja akhali pasi azisinda mafiga. Kodi uko anthu anali ku polling station yaja. Satsutsa anthu aja MCP umbuli umene ndikunenawo ndende umene umu. You can't change the figure. The ones at polling station anasunga mafigawo ndenu mufuna mukasinthe mafigawo. What was written at polling station, it will never change. Even if it will go to constituency level, even if it will go to district level, even if it will go to Ntalimanja, 20 wapa polling station will remain the same 20. It will never change to be 30 or 45. Mwasinyenga ndichala pamene pa game ya gona. Chachiwiri mukupita mukukasuma chani zosatira za Sisango sizinalengezedwe akunena kuti ani official results. Inu ndiye mukunyamuka mukupita kukasuma, ndipo akukoti ngati mwalandiranso amene mwalagwira mukanauza kuti bwererani zosatira za Sisango sizinatuluke. Abwere azasume zosatira za Sisango zikatuluka. Ala comrade, kodi skulu yanu munapita nayo patali bwanji? Tatenganiza skulu tisiye uko. Ife tikuendera nzeru zimene Mulungu anatipasa. Mukasume mutamva kunena kuti akuti akulakwirana apanga chakuti. Mukupita kukasuma kuti akuberani zosatira za Sisango sizinatuluke. Ndiye mukutuma anthu kuti azikapanga chisokonezo akasegule ma ballot papers. Ndicho linga choti chani Amalawi radio ija TV ya Luntha aipanga chipongwe page yawo anyamata MCP a media aihaka. Komano chosangalasa ndichonena kuti iwowa anali atamaliza kale kuwerengera zonse kuchoka Nsanje tu Chitipa, anali atamaliza kale kuwerengesera. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno ife pali Limpopo FM malingaso ndi antolankhani athu apa Limpopo FM amene anali background atuza kunena kuti Peter Mutharika wawina ndi 60.5%. Ka +1 50+1 uja wa Mudusi ndima percent ena. Choncho Peter Mutharika wapeza 60.5%. Lazarus Chakwera apeza 28.7%. amene akupita ku court kuti aberedwa. Azolowere apeza 4.4%. Choncho ma percent amenewa akuchita represent kunena kuti Peter Mutharika wawina ndi 2,854,552. Peter Mutharika wawina ndi 2,854,502. Ndipo amene akutamangira ku koti mavoti awo Lazarus Chakwera ali 1,351,955. Ndemo ndiuze enu ya Malawi uyuyu wa 1 million akuti waberedwa. Wakuberani mavoti amenewa ndi Chakwe ndi Chirima ndi anthu aja muna apa mu ndege aja mizimu yawo ikadali yokwiya. Yala kulire zimendu kunena abazi zikambanga limasewera MCB panopa akuze umukha Peter Mutharika chifukwa panopa sikumvetsa panopa yatenthedwa panopa iwochanjerwa
akuotha moto wa nyoba njewa pa nthawi imene ili Seputembala samaona kuti moto uwa moto wotcha nawowu ngowotcha lero waotcha ndiwowo kumene adawupanga okha ngati anapha Chilima amene adawayika pa mpando ndipo adakali Peter Mutharika akutsogola ndi opposition iwo adakali pa mpando kodi chingavute chani kuti akamuphipira Mutharika potuma zigawenga zimene zinakapha Chilima ali mu ndege ndi Peter Mutharika ali kunyumba kwake ku Page House ku Mangochi sizingavutikenso iyayi zikangotcha nyumbayo olo zikalowa mmene momo ndikukapha Peter Mutharika uja ndikuthawa kenako iye azigawenga zosabvika za Peter Mutharika zisankho za president zichitikanso izi ndi izi Malawi imfa ya Chilima anthu asayiwale imfa ya Chilima Peter Mutharika asayiwale imfa ya Chilima DPP asayiwale imfa ya Chilima imene ichitikira Malawi asayiwale ndena osazipana asayiwale titha kuonanso imfa ina yophedwa Peter Mutharika MCP akuzopanga china chilichonse chifukwa samayembekeza kuti iwo angaluze mavoti motere makamaka kuluza ku DPP ali ndi mantha kopsa ndidanena kuti MCP ndiokonzeka kuluza ku chipani china koma asati ku DPP koma zinthu zachitika monga iwowo samayembekezera ayi anali bwena wa opposition ariyayi kutenga voti ku MCP ndi kumakapatsa Peter Mutharika bola kupatsa MCP yomweyo amene ajawo ndi atidye nawo atinge nawo ndi amavouchers amene ajawo panopa Peter Mutharika anikira kubisala ndi iyeyo takutsogola ife ayiruye musiri kutsogola iyayi koma tikulimbikira ndithu amene ali pa namba 2 ndachakwerawo ndechimene angachite nchani sili kudziwa maganizo anga athu kamupha Peter Mutharika ndikuti basi masankho alephereka au president tifotaso u president azakhala aphungu okha kodi pa nthawi azakhala president nda asapangetu relax a DPP asakhale pansi kumavina molomo umuteteza president wawo wachipani amene akhale president wathu wa dziko la Malawi ufune usafune iwe wa MCP kumene uliliko akamakufunsa kuti president wa dziko la Malawi ndani uziyankhabe kuti Peter Mutharika ngati mene kankhire ife mokakamizika tisakufuna chifukwa chomwecho chichakwera chinali khala pampando Malawi konse kumene muli chigawo cha kumaziro kuno mkulu yutu aumvera fungo nkhani ina imene ndingakuwuzeni ndinonena kuti galimoto yomwe inanyamula maballot paper yagwa kuthabwa imene imachokera ku Nsanje yanyamula maballot paper aku Chikwawa ndi ku Nsanje yagwa kodi kugwa kumeneku yagwa zenizeni kapena yachita kupangidwa ndi tonse amalawi amene tili ku Chikwawa ku Nsanje kuthabwa titamange tipite kumeneku tikaone kunena kuti pasapezeke wina oti akapezerepo mwayi kunyamula maballot papers athu ndipo amalawi ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndrama zimene wakhala akumangira nyumba ndrama zimene akumangira nyumba amene tikunena kuti mtolankhani wa part times akumanga nyumba cha kumpemba uko ndrama zimene wakhala akumangira nyumba amampasa ndi a MCP ndi cholinga chonena kuti azapangira programu ija ya pagwanji ndipo ndimafuna ndikuziwiseni galimoto ija inagulidwa galimoto imene inagulidwa ndi akasakula pa mtengo wa 1 million galimoto imene ija akazi yawo Flora Suya anaitenga kukaibweza ku MBC ku mama wa kuno Limpopo ndikare ditaya kanyamuka ulendo wa kuwa Amalawi Kenneth Kalengoma avomereza kunena kuti MCP aluza chisankho ndipo Elson Howankaka pa page pawo
alemba kunena kuti olowina akakamire komabe akalowa kundende. Akunena ndani? Akunena Richard Chimwendo. Tikuyankhula pano anyamata kwa Msundwe ayamba kutolerana, anyamata ku Nchesi, anyamata kwa Msundwe akufuna apite ku BICC kuti akaoche ma ballot papers akuti cholinga kukhale rirani. Ndeni mafuna ndikupaseni uthenga u IMCP olomutanena zonena kuti tivote mawa, tivote tikavota mawa tizisiye, tivote so siku linalo tizisiye, tivote wiki yonse itere kuvota. MCP simukuwina. Ndiye utenga upite kwa nonse azikulu azisogoleri aku MCP mukutichedwesa anatu timafuna azipita ku sukulu, mukutichedwesa tiweneka tizipita tizikalima, sitingangokhalira nkhani za ndale siku lonse, tingokhalira nkhani za ndale tili ndi zambiri zochita. Ngati inuyo mukuziwa zonoti mulibe zochita, pesani chochita. Azanufe tili ndi zambiri zochita, tinasiya ntchito zathu zimene timagwira kuti tizichita coverage, tizauza amalawi zimene zikuchitika mu ziko lawo, asamalephere kumva zona zenizeni. Tili ndi zintchito zambiri, ma business chani ona kuti tizipanga. Ana skulu afuna azipita ku skulu akapitirize tsogolo lawo, koma inu mukukakamira kuti mwawina kuti chisango alengeza unofficial result ndiye kuti zinthuzo ndi zimenezozo. Mbuli zathu achakwera pacha mmakonda kunena kuti mukhesa mwazi ulendo uno simukhesa noka, tikhesana mwazi ulendo uno. Inu kukhesa ifeso kukhesa. Ulendo oyamba ucho tinakusiyana kuti mukhese, koma ulendo uno kukhala kukhesana. Ngati inu muli asatanic ifeso tujoina usatanikiwo tikumana asatanic okauka. Amalawi siti kuirola mukundimva kumeneko. Ndikwamva anthu kusalima kunsangwa akunena kuti comrade Tanyiwa tikukumvani, amene tisamusiye. Maplano onse amene akupanga MCP akuti tivote so kawiri, ndedi kuti olo titavota ka 10 simuwina Limpopo ndi comrade Tanyiwa. Ndendi manena zonoti pali matimu awiri amene akupita chigawo chakumwera kuti azikasokoneza, amene akuyendera magali moto amene alibe manamba plate. Amene akusogolera ndi Alaudon Ntinda komanso Mkuluja Timantika Nyemba ndi amenenso ali ndi timu ina. Tikukulondolani ndipo sitikukusiyani, ndipo tiziyendera limodzi. Amalawi inu msadandaule, maso anu akali pa Limpopo FM komanso uja wa Bakiri TV, tiliso ndi Lunta TV komanso tili ndi Kondwani Kachamba amene akusatira china chilichonse. Background pali anyamata ochuluka kwambiri amene afuna kupulumusa dziko la Malawi. Mawa kuli
press briefing imene akupangisa IUDF, IUTM, PDP, ma agent MCP pamozi ndiwo MCP mawa akupanga press briefing. Amalawi muzingu amvera zimene ati aziyankhula chifukwa ndi zopanda ntchito, chifukwa Amalawi tikudikira zosatira zazisankho. Zosatira zazisankho tusizinatuluke tikuti koma anthuwa akuthamanga kupita pa ground cholinga akuti adodomese maplani anu onse. Pitani mukauche ma aujeni, mukauche ma ballot paper, pitani mukasinthe mu matule, zonse tazidziwa kale. China chilichonse chimene chichitike chosokonekera pa chisankhochi tadziwa kale kunena kuti MCP ikupanga mwadaladala chifukwa chani inapha Klaus Chilima. Had you known, you could have not do it. Killing Chilima, you did make a big mistake. You did the campaign yourself. Mulibwanji Catherine Maulidi komanso Brian Banda anzanu woto alandiratu inunso mukalandira ndiziziwa. Chitapanga kafukufuku tapeza kuti Wanda Musisi akupanga zonsezi chifukwa chonena kuti Lazarus Chakwera mmene amathawa ubusa anamusira m'bale wawo amathawa ubusa anamusira m'bale wawo wa Wanda Musisi ndokhala mbusa wa Assemblies of God. Ndiye kulingati kwathokoza kunena kuti munasira akazene yanga pa ubusa. Radio ya Times yalonjezedwa 20 billion komanso radio ya Zodiac yalonjezedwa 20 billion komanso Mibawa yalonjezedwa 20 billion komanso radio ya MBC yalonjezedwa 20 billion kunena kuti akangopanga zotekera. Ndi chifukwa chake Amalawi mwaona sakuonesa china chilichonse akuti cholinga chawo akufuna atisokoneze tisaziwe za mafiga kenako iwo akamabwera azangofikira kunena kuti Chakwera wawina. Ngani ndioneko kuti mafiga akunena kuti Peter Mutharika watsogola ndi 2,854,552 ndipo Lazarus Chakwera 1,351,955 imene ikunena kuti Peter Mutharika apeza 60.5% ndipo Lazarus Chakwera apeza 28.7% ndipo Zolowere alikoda comrade tiliso ndi president Zolowere apepani nango lakwisa adaliso kabambe 4.4%. Ndizimene tu zaendera mavoti onse atawerengera ndi kumaliza zosatira zake zenizeni ndi zimenezi. As I'm talking right now in UK, they are celebrating that Peter Mutharika is the new president of Republic of Malawi. As I'm talking right now in South Africa, different places, they are celebrating that Peter Mutharika is the president of Republic of Malawi. Wherever you are, what are you celebrating for? Rimpopo ndi comrade Ntanyiwa nanga inu aini yake Malawi kwanuko mukusangalala kapena mwangokhala kuma sangalalani. Peter Mutharika ndi president wanu watsopano amene inu eni Malawi mwamusankha. Ndikateronso pa Rimpopo FM ine tutisiyane pomwepa ndikufunireni usiku wabwino. Ambuye akudaliseni konse kumene muli. Choncho Amalawi titeteze voti yathu ndipo tisalole zimene akufuna Satana kuti azipange. Satana ndi wolephera. Idea yanga, kula kuku nikomaliza.
Indisia solo moti wa moyo ungachulukane ndikutsaukiraso kula ukuku ndikomalisa avuta pano achemahe pavuta pano pachema pano pachema pano ule munatika mwana tetewa mamule lusamola wina wake akutiwa bokatu kakuna pa pachema pano pavuta pano pachema pano Jure mutu ile silina lose mutu angalipe mpero abanikeo afumbuluke chigawo cha kumadzulo pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa nditu ine amalawi ndili nanu limodzi kati zisusana mkatikati mwa usiku kuti tiziwisane zimene zikuchitika ife tili pano pa Limpopo FM 24 hours timvumbuluse avumbulukeko avumbuluke ali kumtunthama Malawi ku State House wachokako ali kumtunthama kumeneko kuli anthu folo amene akusintha mafiga kuli anthu folo amalawi awiri ndi anthu ena amene achoka maiko akunja akusintha mafiga kumtunthama kuli Longwe chilichonse tikuchidziwa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa atolankhani aja mayankhula ndikumafunsa mafunso munandizindikira kuti ndineyo munandizindikira I love you all Malawians. Good night. May good Lord bless you and keep you well and keep you fit. Good night. May good Lord protect you all.